Ha, wak ka wak siko baru. Dari pagi nampak den leh. Iyo. Manga siko duduak? Ado duduak-duduak nyo. Ado balanjo kan, Pak, dah? Iyo. Manga duduak siko? Ado duduak lapau, pitih ndak ado doh. Tu manga duduak lapau kalau ado pitih doh. Cak pulang leh. Iyo. Cuma mancari je duit, cuma malu je. Iyo. Lai mau pulang? Lai. Pulang lah, nan jaga. Nan jaga pulang deh. Ade. Ko nan jaga, eh. Ah, ko lah ciek ndak, ah. Iyo. Ah, ko lamo bih, ko lamo babih doh ko. Ade. Ah, bawa pulang. Ah, pulang leh. Deh. Makasih banyak yo. Yo, dia. Aja ko sahari-hari duduak di kadai je, urang ka balanjo kadang malu urang deh. Eh, ndak ado pitih doh manga ka kadai duduak. Kadang malu lo awak deh, duduak cenganguik, ndak ado balian, ka curang ka cipilik lo awak deh sanak dah. Itulah. Bara tu lah sin tu dah? 4.000 dah. 4.000. Ayo ya. Pitih 2.000 lo nya. Utang lo 2.000 lo deh. Ado dah, ado dah. Ado. Ah, anak tadi nyo ambiak kocek dah. Minta kayak pitihnyo lah pulang, lah suruah pulang deh. Ado, kasih dah.